Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ July ha pa 8 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ hanˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Maꞈ poˍ lonˉ Alexander the Great lehˬ, teˇ mvuhˇmiˬ peuˬ teˇ mvuhˇmiˬ lo maꞈ bawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ ehˉ teˇ peˆ htaꞈ yawˇ bawˆ g'a leh, jawˇmawˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ hpeh g'a ve yoˬ. Jawˇmawˇ htaꞈ yawˇ g'uˇ suhˍ lo hpeh laˬ tcuh leh yawˇ na nyi piˇ ve, Nawˬ htaꞈ ngaˬ aˬ htoꞈ ma te laˇ tcuh gaˇ le tehꞈ na nyi htaˇ, jawˇmawˇ yehˉ oˇ ve k'o yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ jawˇmawˇ hk'a shuˍ ehˍ te leh taˍ uiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ kaˍ awˬ nu aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ te laˇ tuˬ loˍ sheˍ le tehꞈ k'awꞈ na nyi piˇ htaˇ, jawˇmawˇ ehˉ chi k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ taˍ uiˍ yawˆ yan leh caˉ daꞈ laˇ k'o, biˇ lawꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Alexander the Great maꞈ poˍ lonˉ chi jawˇmawˇ chi ve htaꞈ yawˇ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve le. Jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ maꞈ shonˇ leh kawˆ tuˬ uiˍ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo yawˇ gaˬ peuˬ ve htawˇ, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ nawˇ ve yawˇ jawˬ ve ngaˇ lehˬ, maꞈ shonˇ ve k'oˆ kaꞈ mvuhˇmiˬ chi teˇ peˆ ve mvuhˇmiˬ yaˇ miˬ yaˇ taˍ uiˍ yawˆ yan ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ jawˇmawˇ hk'e le maˇ te chehˇ leh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ leuˉ leh maˇ hpehꞈ. Chi pa taw ngaˬ htaꞈ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ shawˍ laˇ k'o, taˍ-oˬ tehꞈ, Alexander the Great htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tiˉ pehˍ la ve yawˇ maˇ kawˆ. A shaꞈ g'a suh tuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ kawˆ. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon yawˇ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ huˉ yeˬ g'a ve kanˉ haꞈ hanˉ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Haꞈ hanˉ ve nyi ma k'oˆ ve teˇ hpawˇ liˇ lo kawˆ puiˉ ve nyi ma k'oˆ ve chi teˇ geh tcuh laˬ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ bon yehˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ ca hpeh laˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ tiˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ ca hpaw mehˉ peuˬ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Haꞈ hanˉ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ ve awˬ lawn, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi haꞈ hanˉ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e awˬ bon cawˬ le. Haꞈ hanˉ ve k'oˆ ve lehˬ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ la piˇ g'a tuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 13 leh 14 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hpeh leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, deuˇ hehˍ shaˉ hehˍ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo bon g'aˇ hteꞈ maˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ hui laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ tehꞈ k'oˆ leh bon maˍ ve yoˬ. Bon yehˬ lonˉ g'uˇ suhˍ lo Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ hui haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw bon maˍ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui htaꞈ shu hpeh leh nyiˉ piˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon maˍ ve taˇ te. Chi hk'e taˇ k'oˆ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ na cawˇ laˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na cawˇ laˇ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve naˍ paw g'a kaˇ ve ngaˬ hui maˇ k'oˆ leh maˇ chehˇ g'a k'oˆ leh haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo bon maˍ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, chaw chi teˇ hpaˍ meh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ, Gaˍliˍlawˇ chaw hpehꞈ ve maˇ laˇ, hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e taw taw haꞈ hanˉ la ve le tehꞈ k'oˆ leh yawˇ hui anˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve haꞈ hanˉ ve nyi ma k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Htaꞈ ma pa taw haꞈ hanˉ la ve le k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve hk'a dehꞈ yonˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ kawˆ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca hpeh la htaˇ teˇ g'uˇ kawˆ jaˇ leh hpaw-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yaꞈ la yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ hanˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ la leh yawˇ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve paw la htaˇ taˍ leh hkui k'awꞈ a ve chaw kaꞈ le k'awꞈ daꞈ la leh yaꞈ k'awꞈ juˇ g'a ve, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ gu na-e g'a ve, anˇ tuˬ awˬ heˆ laiˉ ceuˬ te g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ chi awˬ haꞈ hanˉ ve teˇ ceuˬ chi loˍ jaˇ law. Kawˆ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu leh nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, nawˬ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na haꞈ hanˉ tuˬ yoˬ. Haꞈ hanˉ ve k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ hk'oˆ lo huˉ yeˬ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw tuˬ awˬ pon maˇ kawˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, haꞈ hanˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ Daˍviˆ geh gaˬ la ve teˇ nyi aꞈ taˍ leh, Daˍviˆ haꞈ hanˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ la ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu maˇ chehˇ shiˍ htaˇ kaꞈ, yehˬ miˉ tawˍ leh laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve Daˍviˆ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu k'awꞈ chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ kawˆ. Maꞈ bawˆ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ yawˬ hawˉ ve hk'e le k'ai leh ca bawˆ maˇ hpehꞈ. Htanˬ tuˬ g'a pfuhˇ ve, aˉ htaw g'a ka ve le, awˬ to a kaꞈ shu bawˆ hkaˆ ce bawˆ aˉ htaw chaw laˇ k'o maˇ tcuhˆ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ g'a veuꞈ g'a deh ve hehꞈ chi ve veuꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ, oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ awˬ pon yehˇ maˇ g'a, yawˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teꞈ chiˉ maˇ veuꞈ a kaꞈ, laꞈ caˉ maˇ ka kaꞈ, yawˇ ve hawˉ ma ceh juˇ fuiˍ taˍ ceh ka kaꞈ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ ca tawˍ daꞈ haˆ e ve k'oˆ ve chaw, yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ pa taw, haꞈ haˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, ca tawˍ daꞈ e ve hk'a shuˍ awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ g'a e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ ceh tiˉ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'aˇ ve maˇ heˆ. Daˍviˆ ve maꞈ poˍ teˇ hpaˍ kaꞈ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ ve awˬ nyi paˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw hk'a peuˬ lonˉ awˬ g'aˇ htaꞈ g'aˇ ve awˬ lawn, 1 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 5 te leh 8 awˬ hk'aw g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ haˉ ve k'oˆ ve chi, canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve, maˇ eˍ daꞈ shiˍ htaˇ kaꞈ kiˆ hkiˉ ve kawˆ ve, maˇ hpehꞈ la hehˉ maˇ g'aˇ la hehˉ dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo sho tuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, eˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ geh G'uiˬsha chehˇ ve hk'aˬ hk'e te kaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, nyi ma haꞈ haˉ ve cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, hk'aˬ hk'e ve eˍ daꞈ kuiˬ kaꞈ eˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ lawn cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, haꞈ haˉ ve nyi ma htaꞈ cawˬ la piˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh haˆ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw hpu shi mawˇ jeˬ kuiˬ nyi naˍ paˇ shuˉ te caˇ ve kaꞈ piˇ g'a ve le. Haꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon aˬ htoꞈ ma pa taw hk'a ceh ceh hkeuꞈ ve haꞈ ve htaꞈ ca hkeuꞈ hkanˍ leh kanˉ te g'a ve le. Haꞈ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ htaꞈ suhˆ k'aˇ yawˇ ve piˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'awˆ htiˆ leh k'uˉ a leh, kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ ceˬ lonˉ teˇ hkeh laˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htawˆ chiˇ k'ai ve nawˉ, haˉ hpawˇ hk'oˆ htawˆ chiˇ k'ai ve cawˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, hk'a paˍ lonˉ teˇ hpaˍ chi g'aꞈ bawˆ ve g'aꞈ heuˉ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ g'aˇ. Haˉ hpawˇ hk'oˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ taˆ maˇ gaˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hkui gaˬ leh, haˉ hpawˇ hk'oˆ chaw teˇ g'aˇ gaˆ yaꞈ la mawˬ ceˇ. Gaˆ yaꞈ la ve mawˬ leh awˬ paˇ gaˬ lo nyi a htaˇ, yaˇ ehˉ ve awˬ e law ceˇ. Htoˇ nawˬ meh maˇ kawˆ laˇ htoꞈ ma te le. Chi awˬ nawˬ yaˇ maˇ heˆ ve awˬ nawˬ hui a, ngaˬ yaˇ awˬ, ngaˬ yaˇ awˬ pon ngaˬ haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ leh taˆ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaˇ ehˉ ve awˬ e lehˬ haˉ hpawˇ hk'oˆ lo taˆ e leh, aˉ ceˬ htawˆ chiˇ k'ai taˍ ve yaˇ ehˉ htaꞈ k'awꞈ yuˬ yaꞈ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ g'a g'aw jaw ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, haꞈ haˉ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui geh cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui haꞈ ve nyi ma teˇ ceuˬ cawˬ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon haꞈ haˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, haꞈ haˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh g'a ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, Yawˇshuˆ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve, kawˆ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ-oˆ, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve awˬ pon Yawˇshuˆ awˬ pon maˇ haꞈ haˉ leh maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hpanˍ ve hk'e, zuhˇ ehˍ shehˆ deuˇ ehˍ shehˆ te g'a hpanˍ k'ai tuˬ ve, g'a hpanˍ loꞈ e tuˬ ve mvuhˇmiˬ maˇ heˆ. Maꞈ g'a bawˆ tuˬ ve, maꞈ g'a bawˆ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ shu kaꞈ awˬ lehˉ k'awehꞈ te la ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ tuˬ ve, k'o shonˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve, teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ e gaˬ tuˬ ve. Chi pa taw, Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve hk'e, Yawˇshuˆ kaꞈ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo maꞈ bawˆ loꞈ e leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ leh hk'a gaˬ haꞈ haˉ ve le. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 24 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo sheh tawˆ la ve G'uiˬsha chi htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ g'a ve awˬ lawn k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha hk'a biˇ cawˬ ve awˬ kaˍ lo awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, haꞈ haˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi kawˆ puiˉ leh, lehˬ kawˆ puiˉ ve a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ awˬ yuˬ g'aˇ ve chaw hpehꞈ k'o, chi G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ-oˬ. K'o G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ la pa taw, ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve, g'a eˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ cawˬ la ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve nyi ma kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve hk'a shuˍ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Haꞈ haˉ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o, awˬ leh hk'a gaˬ maˇ yeˬ g'a lawˬ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve tehꞈ shu htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ haˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ shiˍ k'o, nawˬ lehˬ maˇ haꞈ haˉ ve chaw hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu shiˍ k'o, nawˬ lehˬ haꞈ haˉ ve chaw hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi nawˬ haꞈ haˉ ve hk'aw huˉ yeˬ htaˇ shu g'a shiˍ tuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, mui caˇ vaˇ caˇ ve, ciˇ caˬ hu caˇ ve htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ sheˍ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a te tuˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a gu g'a te chehˇ htaˇ kaꞈ hk'a leh gu g'a te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha tuˬ piˇ laˇ-oˬ. Naˬ gawˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve chaw htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ. Yehˬ k'a awˬ lawn hpu law shi law yaˇ law duˬ law kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma nyiˉ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve aˬ poˍ a pi htaꞈ taˍ leh, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ku nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le, chaw hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le loˍ chehˇ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma te tuˬ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ g'a tuˬ haꞈ haˉ ve nyi ma htawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, maˇ te cawˇ ve htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, te cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o a shaꞈ taˇ haˆ ve nyi ma kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te heuˆ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ beuˆ nawˬ leh hiˆ nawˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ tehꞈ mvuhˇ hk'a hpeuꞈ ngaˬ hui g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a k'oˆ hk'a yaw hk'a maˍ hk'a sheˆ ve htaꞈ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peuˬ geh teˇ geh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh maˇ hpaˇ maˇ guiˇ chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Naˬ shiˍ peꞈ hkuˇ, naˬ shiˍ peꞈ hkuˇ, awˬ hk'aw lo nyi, awˬ hk'aw lo nyi, maˍ leuˬ sha hpawˇ, maˍ leuˬ sha hpawˇ, hk'e le te chehˇ, hk'e le te chehˇ, awˬ te daꞈ jaˇ, awˬ te daꞈ jaˇ, miˬ hkui hkui jaˇ, miˬ hkui hkui jaˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ, maˇ nawˇ ve yoˬ, maˇ nawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha po te ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve hk'aw yaꞈ hk'aˇ maˇ uiˍ daꞈ ve ka te ve teˇ hpaˍ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ taˇ nyi te peuˬ laˇ. Nyi hk'aw shehˍ hk'aw, nyi hk'aw shehˍ hk'aw, hk'aw shehˍ hpaˇ, hk'aw shehˍ hpaˇ, teˇ shiˍ htaˇ caˇ, teˇ shiˍ htaˇ caˇ, leh maˇ mawˬ ve, leh maˇ mawˬ ve, awˬ k'aˉ awˬ ve, awˬ k'aˉ awˬ ve, ve laˇ ve htawˇ, ve laˇ ve htawˇ, awˬ shiˍ maˇ nawˇ, awˬ shiˍ maˇ nawˇ, maˇ nawˇ ve yoˬ, maˇ nawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha po te ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve hk'aw yaꞈ hk'aˇ maˇ uiˍ daꞈ ve ka te ve teˇ hpaˍ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ taˇ nyi te peuˬ laˇ. Naˬ shiˍ peꞈ hkuˇ, naˬ shiˍ peꞈ hkuˇ, awˬ hk'aw lo nyi, awˬ hk'aw lo nyi, maˍ leuˬ sha hpawˇ, maˍ leuˬ sha hpawˇ, hk'e le te chehˇ, hk'e le te chehˇ, awˬ ceh daꞈ jaˇ, awˬ ceh daꞈ jaˇ, miˬ hkui daꞈ jaˇ, miˬ hkui daꞈ jaˇ, awˬ shiˍ maˇ maˇ, awˬ shiˍ maˇ maˇ, nawˬ la ve yoˬ, nawˬ la ve yoˬ. Oˇ hk'e ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha po te ve chaw teˇ hpaˍ